Amayenda ngati madzi, ndiye Mzimu Woyera. Akuyenda ngati madzi, ndiye Mzimu Woyera. Amawala ngati dzuwa, ndiye Mzimu Woyera. Akuwala ngati dzuwa, ndiye Mzimu Woyera. Akuwotcha ngati moto, ndiye Mzimu Woyera. Amawotcha ngati moto, ndiye Mzimu Woyera. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu Yohani Mtumwi believer, lero pa 3 April 2023. Believer, bwanji tiwombe mkora pa subtopic ya Mzimu Woyera? Tinasowana masiku yawa kona la munda kuchikwawa, mudzi mwa Chikhambiwani. Ndimati ndipereke ripoti kwa maintercessor. Mulendo umenewu panali anthu anali pa mawondo, sala kudya, kupembedzera kuti Mulungu akadzilemekeze kwa Chikhambi. Ana Mulungu, Mulungu amene tikumpembedza ingwa bwino kwambiri, ende amakhala side ana ake nthawi zonse. Wadzilemekeza Mulungu, tapambana, tagonjetsa. Ndiyamike anthu amene munabwera kuchokera kutali, ena amene timalankhulana pa intaneti, taonana maso ndi maso phaphapha kwa Chikhambi, ena ochokera komwe chakuthabwa uko, ena anabwera kuchokera pabomapa nkuonana. Ah, ah, ndinuyo, ndinuyo, haleluya! Ena osamvesesa, ah, maganiza kuti abusa Chaleyo ndekuti mwina nga mimba ikulu kapena kuti ni mdala wakalekale, makwaona ndithu mnyamara. Haleluya! Believer, tinali msonkhano wabwino kwambiri, and Mulungu amene ine ndilibe naye mawu. Mwana Mulungu, tipitilire. Haleluya! Mzimu Woyera, gawo lina ndimafuna kuti tingopepetsa chifukwa cha mabusy. Mabusy achulukatu, mwana Mulungu, mabusy achuluka kwambiri. Amene munapulumutsa moyo, ndimati 1000 kupulumutsa moyo mkati ogule ufa. Ena mayina anu sakuonekerabe, ndikunena pano poyera. Believer, anthu amene tayika kuzachuma ndi anthu amene ali wodzazidwa ndi Mzimu Woyera, and musakayikire chilichonse, ndalama yanu igwira ntchito ndi kugula ufa, moyo wina nkupulumutsidwa. Koma kunachitika maliro, a general treasurer anali kumaliro kwa masiku angapo. Ndiye mukudziwa pa maliro kuti akhale pa foni atani, ena akadaonanso mwina, ah, ndikuti ali bwanji mayi ameneyi? So kuyambira lero mmawa, amene mayina anu sakupezeka, zonse ziyenda. Ena amene mwangutumiza pa agent, ena kamutumizira kwa abusa kaya kwa ine, zivuta pang'ono kuti mayina apezeke, koma ndalama yanu yafika kumene. Ikangofika 1000, umachita kuidziwa kuti iyi ikupita kuchani? Kukupulumutsa moyo mkati ogule ufa. Ndalama zodzaperekedwa, mayina ena anu mukatiimbira apezeka kumeneko, makamaka kwa inu amene muli pamkati wa moyo. Ena ni magulupu ochuluka kungothandiza, sakufuna mayina awo alembedwe. Ena pamkatenso pomwepo safuna mayina awo alembedwe. Koma tikuyamika Ambuye kwambiri chifukwa ma 1000 aperekedwa, ndipo wiki yomwe ino kugulidwa ufa nkugawa. Ndipo zikamayikidwa ma status, sikudzichemerera kapena kutchuka, koma pofuna kupereka ripoti kwa anthu onse ochuluka kuti 1000 yanu ija, taonani, enawo akupulumuka. Haleluya! Mwa Mzimu Woyera, ndikhulupirireni, Kuti chuma chanu chigwira ntchito pa ndalama imene mudaperekera, pa cholinga imene mudaperekera. Haleluya! Mwana Mulungu, tupitiriza Mzimu Woyera. Lero mundilole kuti ndiwerenge mawu aja, buku la Machitidwe chapter number 1 verse, ndambe kuwerenga verse number 5. Oh haleluya, oh haleluya! Ndiyambire 4. Ndipo posonkhana nawo pamodzi, anawalamulira asachoke mu Yerusalemu, komatu alindire lonjezano la Atate, limene adati, "Mudzalandira kwa ine. Pakuti Yohane anabatizadi ndi madzi, koma inu mudzabatizidwa ndi Mzimu Woyera asanapite masiku ambiri." Haleluya! Verse number 8: Komatu mudzalandira mphamvu Mzimu Woyera atadza pa inu, ndipo mudzakhala mboni zanga mu Yerusalemu ndi mu Yudeya ndi mu Samariya ndi kufikira ku malekezero ache a dziko. Believer, ndimati tiombe mkota pa lesson imeneyi. Mzimu Woyera, wachitatu mu utatu wa Mulungu, Mzimu Woyera amene ali umunthu opanda thupi la mnofu, Mzimu Woyera amene ali na mkungwi amene akutikonzekeresa day ya ukwati, Mzimu Woyera amene amatipasa maso atsopano, Mzimu Woyera amatipasanso makutu atsopano, Mzimu Woyera amatipasa mtima watsopano. Believer, Mzimu ameneyi achita nenetsa Ambuye Yesu, "Musachoke." Akutsanzikana ndi ophunzira, akukwera kupita kumwamba, kwauza kuti, "Musachoke mu Yerusalemu, mudikirire lonjezano la Atate limene adanenetsa kuti mudzalandira. Musachoke mu Yerusalemu, mudikire lonjezo la Atate." Amakamba za Mzimu Woyera. Musachoke mu Yerusalemu, musayambe kuphunzitsa, musayambe kulalikira, musayambe chilichonse, mudikire kaye mukadzozedwa, mudikire kaye Mzimu Woyera akafika pa inu, pamene mudzayamba lalikira. Ndi Ambuye Yesu akwauza ophunzira, anena kuti, "Mukadzamba ulalikira ati mutadzozedwa, mudzakhala mboni zanga." Apa ndipabwereze, believer. Yesu anena kuti osayamba kulalikira, osayamba ntchito usanadzozedwe. Dziko langa ladzadza ndi ambiri achangu. Dziko langa ambiri adzuka asanadzozedwe. Dziko langa ambiri ayamba ntchito asanadzozedwe. Zotsatira zake, believer, ukamayamba ntchito opanda Mzimu wa Mulungu, umadzisiya. Kudziko kuno, believer, inuyo ndi mboni, mumamva auje adadzisiya, auje adagwa, auje adapanga zotere. Mudzafa cha Mzimu Woyera akasowa, munthu yosamalimba. Mzimu Woyera akasowa, ntchito sipitilira. Mzimu Woyera akasowa, munthu amachita muthupi. Believer, thupi lathu limatopa. Iyi thupi iyi imatopa iyi muchilengedwe. Nchifukwa chachi anthu akapita ku ntchito amakhala ndi nthawi ya break. Nchifukwa chachi akaswera mpira amati ikhale nthawi yoti amwe madzi, kenako iyayi, pakhale chani kodi, break pang'ono, nkumasinthana mago change. Nthawi imeneja nja umunthu munthu, chifukwa munthuyi amatopa, amafika pena polema. Akamapita kumunda munthu mama amudye malima mwamphamvu, pang'ono ammalisa kale chani, nzela chamalisa kamapando kakudzala, mama amudye amakhala mwamphamvu kwambiri. Koma ikangodusa 1 hour, 2, 3, akulimabe, mudzamona sopano akangolima pang'ono ambayimirira, msana wauma. Akapalapalaso kankapaliroja kwekwekwekwe, kenako nsana nka mudzampeza ima munthu wina m'munda mwake, koma akhala pamwala ali rondoviro, atopa. Kuteko akangupitirizabe pamene paja, thupi lonse ndithukuta, thupi limatopa. Kenako mudzangompeza khasu lake anyamula wautali wa kunyumba. Akafika kunyumba akasambasamba, kumadzulo adzabweranso mwamphamvu zina. Munthu ndi ameneyo. Amatopa munthu, thupi chimatopa ichi, thupi believer, imafika nthawi yoti singathenso kugwira ntchito. Ndi Ambuye Yesu anadziwa kugwira ntchito opanda Mzimu Woyera udzadzisiya. Kugwira ntchito opanda Mzimu Woyera sungakwanitse. Kugwira ntchito opanda kudzodza udzadzisiya, udzadzisiya. Mzimu Woyera ndi wachitatu mu utatu wa Mulungu. Iyeyi akalowa mwa ife amachita ndi Mzimuyo, poti Mulungu satopa, Mzimu Woyeranso satopa. Ena amene mukamva panowa, mwina mudamba kwamva lalikira kalekale. Believer, usanditsutse, udamba kumva uthenga kalekale pa Transworld, mpaka na panobe akulalikirabe pa Transworld, akulalikirabe magulupu, akulalikirabe maministry, akulalikirabe. Udzidzifunsa, why akulalikirabe? Ndi Mzimu Woyera. Kureko akadakhala kuti ndi okha, akadadzisiya. Akadakhala pa umunthuzi, akadadzisiya. Koma chifukwa cha Mzimu Woyera, mpaka na panobe akulalikira. Maso anga, believer, ndaona, makutu mwine ndamva kuti aja nkalalikira aja basi adagwa ndi milomo pha, mano sadagululuka, dziko idapomboneza. Why? Mzimu Woyera akasowa umatopa. Haleluya! Tikuyenda limodzi ndi Ambuye Yesu. Akuti mudzalandira mphamvu Mzimu Woyera atadza pa inu, and mphamvuzo mukadzazilandira mudzakhala mboni zanga mu Jerusalemu, mudzakhala mboni zanga mu Yudeya lonse, mudzakhala mboni zanga mu Samariya, komanso mudzakhala mboni malekezero onse a dziko. Kukhala mboni za Yesu, umakhala mboni ukadzozedwa ndi Mzimu Woyera. Popanda Mzimu Woyera sungakhale mboni mu Jerusalemu. Ambuye Yesu anena kuti lalikirani, koma musalalikire opanda kudzodza. Mudikire kaya, mukangodzozedwa pamene mudzalalikire mJerusalemu, kudzakhala mboni mpakene ku Yudeya, mudzapita mpakene ku Samariya, mpakene ku malekezero wa dziko. Koma izizi sizingachitike ngati simudadzozedwe. Believer, mudadzozedwa inu? Ndikukamba ndinu, Mzimu Woyera muli naye? Muli naye Mzimu Woyera amene? Ambuye atithandize kwambiri, mwana Mulungu. Ndeni manene ife tsiku lija loyamba kuti Mzimu Woyera amadza pa munthu, munthuyo akalandira mawu, akatembenuka mtima polandira Yesu, pompo amalandiranso Mzimu Woyera. Na Mzimu Woyera akakhala mkati mwako, believer, ndimanena pano kuti iyeyi amayamba bereka chipatso, and chipatsocho nchotchedwa chikondi. Ndiye chikondicho, believer, chimapirira. Chikondicho sidziyang'ana zamwini yekha. Chikondicho, believer, chikondi chimakwirira zonse, sichimadzitamandira. Chikondi sichimayang'ana zamwini yekha. Chikondi chimakhudzika ndi ena. Ndife tinaona kwa Galatiya 5 verse number 22, akuti chipatso cha Mzimu ndicho chikondi, chimwemwe. Believer, chikondi nchimwemwe, mtendere umapezeka chifukwa cha chikondi. Ndimafuna ndilize khalala, believer, tikamanena kuti uyu ngokoma mtima, kukoma mtima kuja ndi chikondi chimene chili chipatso cha Mzimu Woyera. Kukoma mtima, gawo lokoma mtima ndi gawo lothandiza kumkomera wina mtima, kunthandizako wina. Believer, tamvera, zimatheka idzidzi chifukwa cha chikondi, and chikondi chimapezeka mwa iwe cha Mzimu Woyera chimene chimapangisa kuti uzimkomera mtima wina. Chikondi, chipatso china kuti nchifundo. Chifundo, believer, piece ya chikondi, chifundo. Chifundo nkuthandiza munthu amene sukundziwanso, si m'bale wako, kumulipirira mwana sukulu amene sukundziwa. Ndi amika inu amene muli kutali, mumalipira ana sukulu amene simudaone kale, mumangoona pa zithunzi. Ana ophunzira, ena alemba 4, ena ayamba maganyu, ena ali mu ofesi, mudalipira ndinu. Mulungu akulitse malire anu. Ndiye chifundocho palembedwa m'malemba, ngodala ochita chifundo chifukwa adzalandira chifundo. Matthew chapter 5 verse number 7. Mulungu akukomereni mtima, Mulungu akuchiteni zifundo, and chifundo chimachitika chifukwa cha Mzimu Woyera. Believer, tili limodzika? Ukaolandira Mzimu Woyera, chikondi chimabwera pa iwe onga chipatso. Ndiye mapieces 8 achikondi, chimodzi mwecho nchifundo. Ndiye kumapeto kwache akunena kuti piece ya chikondi ndi chiletso, and chiletso chimapezeka mkati mwa moyo chifukwa cha Mzimu Woyera. Ndinena ndi wina, mudziwa na Mulungu. Chiletso ndikuti Mzimu Woyera mkati mwako amakuletsa kuti ichi usichite, ichi usachite. Kuteko ena amangomveka kuti achite. Kuteko pali wina amapsa mtima, kapena kuti mtima chomapweteka kwambiri chifukwa mwa iye mulibemo chani? Chiletso. Amangozindikira achita kale chimwe. Mayi, ndachimwanso, iyi ndachita edi, iyi ndagonedwa mayo, mtima chopweteka, iyi ndachitiranji, ndachitiranji mawazo, a ndavula, ndanama, oh, ndabisa. Mudziwa, mkati mwace mulibe chiletso, amangozindikira achimwa. Ndi chizindikiro choti ulibe Mzimu Woyerayi, chifukwa mwachiletso Mzimu Woyera mkati amakuwuza kuti ayi, ayi. Baibulo linakuti thupi iyi ili nzokhumba. Thupi ndakuti thupi iyi malakalaka potsutsana naye mzimu, naye mzimu amatsutsana ndi thupiyo. Thupi imangofuna dzauchimo. Thupi imafuna kudzikuza. Thupi imangofuna kuti ugonane ndi akazi onse. Thupi imafuna kuti udzasembera amuna ako akagonana ndi ena. Thupi ndimene thupi imafunira. Koma mwa Mzimu Woyera, chipatso chimene chachikondi, piece ya chiletso, amakuletsa kuti no, uli mkazako kale. Amakuletsa kuti no, uli mamuna kale. Ndomangozindika una kuti sudapange nawo, mpaka nomayamika Ambuye, zikomo. Believer, kufunsiridwa simungakuletse, adzikufunsirani, koma Mzimu Woyera mwachikondi, piece ya chiletso, umamusa kuti ayi, sindikukufuna. Osati ndikuopa amunanga, ayi, koma ndimaopa Mulungu. Sindimapanga phada, sindimagonedwa kunja kwa nyumba yanga, ndimagonana ndi amunanga okhosati wina. And zimenezi zimatheka chifukwa cha Mzimu Woyera wamkati amene umamuza kuti sindikuopa wina aliyense, koma ndikuopa Yawe. And phada amene singachite ukapitirizaso, ndikauza amunanga kapena ndimuuza mkazi wako. Ndamudzamva mangokuyesani, mangokuyesani chiwanda. Ambuye atithandize, believer. Ambuye atithandize. Mzimu Woyera akusoweka masiku ano. Mukalandira Mzimu Woyera, chiletso chimapezeka pa inu. Ena dzikundivuta kuti ndisiye kumwa, dzikundivuta kuti ndisiye chamba, dzikundivuta kuti ndisiye mitala. Mzimu Woyera adzakutsutsa, amayitsutsa dziko Mzimu Woyera. Ukalandira Mzimu Woyera, amakuthandiza kuti uyitsutse dziko, Zimadabwitsa, opemphera koma zibwenzi pwirikiti. Akasowa Mzimu Woyera, munthu amamzembera mamuna wake. Chinyengo chimachitika ku ntchito Mzimu Woyera akasowa. Ambuye atithandize kwambiri, mwana Mulungu. Mulungu atithandize, tili masiku opsa, masiku oyipa. Ndeti manena kuti Mzimu Woyera ameneyi ali ndi mphatso. Gawo loyamba ndi chipatso, gawo lachiwiri ndi mphatso. Ndiye mphatso za Mzimu Woyera zilipo 9. Kuchikondi kuja umafunika usenze zonse, ma piece achikondi onse okwanira 8 akhale pa iwe. Ukhale wachimwemwe, ukhale wamtendere, ukhale wokoma mtima, ukhale wachifundo, ukhale wofatsa, ukhale wachikhulupiriro, komanso ukhale wachiletso. Zonse 8 zipezeke pa iwe ngati believer, chifukwa ndi chikondi. Pamene mphatso 9 za Mzimu Woyera, Mzimu Woyerayo amakupasa amene iyeyo afunira. Believer, wina akhoza kumpasa Mzimu Woyera mphatso imodzi basi, nzotheka. Koma mukamayang'ana mwa atumwi, achina Petro adali ndi mphatso zonse 9. Petro, Mzimu Woyera adamkondera, adampasa mphatso zonse: mphatso za vumbulutso zitatu, mphatso za kunenera zitatu, mphatso za mphamvu zonse zitatu. Adaninkhidwa Petro. Achina Yohane adali wodzozedwa mwa mphatso zonse 9. Believer, usanditsutse, atumwi ochulukawa adali ndi kudzodza mwa mphatso zonse 9. And Mzimu Woyerayi amampasa munthu mmene iyeyo afunira chifukwa cha chikhulupiriro mmene tikuyendera naye. Ena amatidziwa Mzimu Woyera kuti uyuyu ndisampase mphatso yakuti, asokonekera. Ndimanena kuti amakhala ngati mayi, mwana amakhoza kuti aleza wina kupemphera, "Ambuye, mundipase machiriso, mundipase machiriso." Ndi Mzimu amakuyang'ana, nimpase machiriso. Akangochirisa munthu, simatukutuku, "Ine ndi genuine power, ndine, bwerani kwa ine." Uyu kumpasa machiso, sasiya mpingo nkuyamba chipembedzo chache. Bwerani kwankuno, ndayamba wanga Stone Revival. Ndiye Mzimu amayang'ana, uyuyu, uyuyu, mphatso imene ningompasa malilime. Amapereka Mzimu Woyerayi ngati kholo podziwa kuti atitetezere, chifukwa ena adagwa, ena dzidawononga. Ndikunena pano, wina upempherera wina, mudzamva, "Ndiganizireni malandi." Ukadzangomva kuti "Mundipase malandi," akuti dziwa kuti si Mzimu Woyera, dzina dzindziwanda. Tidalandira kwa ulere, timapereka kwa ulere. Believer, mundimva sakaya ari munditumizire ndalama, ndikukwera phiri la Mulanje. Dziwa lero chiwanda chachikulu kwambiri, chimbava ichi. Aya, paseni 400 rand, aya, ipaseni 500 rand, munditumizire mapaundi akuti kuti ndiyambe kukupempherera. Ayi, ayi, munditumizire ndalama madola aterewa kuti ndiyambe kukusalirani kudya. Dzalembedwa kuti munthu umpempherere, unsalire kudya, ambe atumizira ndalama. Ena, ena ndi atambwali, ena, ena mabizinesi awo adagwa, adangolowa yomweyo kuti basi, nanenso ndi mtumiki, nanenso ndi mneneri. Zotsatira zake ambabera anthu. Ndimati ndilisakhala. Believer, samala, tili masiku otsiriza. Atambwali ambiri, asing'anga ambiri ambagwiritsa ntchito Baibulo pamene si aneneri koma ndi asing'anga. Akhoza kupereka chidziwiso, akhoza kukuza mayina ana ako, akhoza kukuza dzina lako la pabwana, akhoza kukuza primary school imene iwe udaphunzira, kukuzanso ngakhale mapoints amene udakhoza. Iwe nkumati, "Yes, man of God." Believer, zina zindiziwanda, musamale kwambiri. Masiku otsiriza asing'anga, zimizimu zakunyanja zimapereka chidziwiso. Kungofika basi, "Aha, kanaye professor, mamuna wako dzina lake ndi Banda." "Aha, iwe." "Yes, man of God." "Mwana wako woyamba dzina lake ndi Joyce." "Yes, man of God." Iwe kubati, "Eh, ndekuti ni Mzimu Woyera." Si Mzimu Woyera. Mundimva? Si Mzimu Woyera umene. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Ndiye Mzimu Woyera ameneyi, ndimafuna nditsindike pamenepa, akhoza kukupasani mphatso zokwanira 4 kapena imodzi kapena zitatu kapena 6 kapena zonse 9, ndipo amapereka ndi Mzimu Woyerayo basi. Mundimva, mwana Mulungu? Nzotheka, nzotheka, believer aliyense kukhala nazo mphatso, ndipo Mzimu amazipereka mphatsozo ngati zida zoti tikhoza kugwira nazo ntchito. Tili modzi, mwana Mulungu? Mu mphatso za vumbulutso zilipo zitatu: mawu a nzeru, chidziwiso ndi kuzindikira mizimu. Ndiyeni manenene sabata yatha kuti muliwu la nzeruyi si nzeru zakusukulu, kuti adakhoza kwambiri 6 points, amene ndiye kuti ali ndi mphatso ya liwu la nzeru. Ayi, sizikugwirizana. Ayi, ayi, amaweruza bwino milandu, akuoneka kuti Mzimu ena adamudalisa ni mphatso ya mawu a nzeru. Si choncho, ayi, sizakusukulu izi. Sikubadwa wa nzeru kudziwa kulankhulaso, ayi. Nzeru izi amapereka ni Mzimu ena pa nthawi imene mpingo uli kakasi. Tili modzi, mwana Mulungu? Tikamanena za chidziwiso, mphatso iyi imayeresa mpingo iyi. Mukawerenga buku la Machitidwe chapter number 5, achina Ananiya ndi Safira adabwera funa kukaphunzitsa atumwi, atagulisa munda uja, ndalama zake ndi izi. Ndiye Petro anati, "Ananiya, bwanji chiwanda chidalowa mkati mwako nkuyamba kukupusisa? Bwanji ukunamisa Mzimu Woyera? Usanagulise munda unali wako? Bwanji ukunama?" Chidziwiso. Mzimu adamuuza Petro mwa mphatso ya chidziwiso kuti akukunamiza, ndalama zinabisa. Ndi ankamuuza kuti, "Bwanji ukupusisa Mzimu Woyera, eh? Ananiya, chiwanda chalowa bwanji mwayi? Udalonjeza wekha, bwanji ukunama?" Akuti pompo adagwa phi kumwalira. Mkazi acheso bwera, "Praise God, praise God." Petro akuti, "Mwapangana choncho ndi mamuna ako kuti mumpusise Mzimu Woyera? Mapazi awo ataona apita kaika, amuna ako amwalira." Pompo mkaziso pi kuphi maliro. Mphatso iyi yachidziwiso imayeresa mpingo. Mphatso iyi yachidziwiso imamtulukira ndani. Mphatso iyi yachidziwiso ine kuti mpingo sumapusisidwa. Kuzindikira mizimu, si onse amene amati "Jesus, Jesus" kuti ni Mzimu Woyera. Aa, si onse amene amati "Ba, ba, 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 ba" ni Mzimu Woyera. Aa, mphatso yakuzindikira mizimu imazoti ba, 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 uyu ngwakunyanja uyu. Believer, ndaone na dzitumiki wachita kulankhula malilime, wachita kwa kuwayenera riya manorobo, koma chili chiwanda chakunyanja. Maso angawa ndamuona ine ndithu tambwali weniweni pa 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 kona ngati ni nzodzo. Believer, tamvera, koma zili zochokera kunyanja, koma nzofuna kuzizindikira pa umunthu. Pamafunika mphatso yozindikira mizimu. Pamene mphatso za zakuuzira kapena zochita kunena ziliponso zitatu: ya uneneri, kulankhula malilime ndi kumasulira malilime. Believer, ndinakukutsimikizika mtima, mundimvetsa. Malilime ena ngochita kukopera, munimva eti? Mpaka na msukulu, choko mmanja, raba, nena raba, anthu kumaphunzitsidwa raba, robo, ribo, baba, eh, tatatiye tateni udziphatikiza malemba: raba, robo, riamandorobo, yakata, sebeket. Inu, inu, viwanda ivi. Mzimu Woyera akakuninga mphatsoyi, malilime wamangophulika, sudziwanso ndikulankhula chani. Womwe Mzimu Woyera wina amakhoza kukutanthauzira, ndi Mzimu Woyera amaperekanso kwa ena amene akulankhula malilime ekha nkumatanthauzira malilimewo. Tili madzi, mwana Mulungu. Sizoti mpaka natiyeni kuno, bwerani, tili ndi service yophunzitsidwa yophunzira malilime. Aliyense kope m'manja, lemba riyamandolo. Ehe, timayambira pamenepo, lemba laba, rebekese, lemba talowezani. Iyayi, sidzoloweza izi. Zikafika pamenepo ndi ziwanda, mundimva? Ndepali mphatso zamphamvu, mphatso yachikhulupiriro, zozizwa komanso machiritso. Endi pa zozizwa apa chiwandanso chadzuka kwambiri ndi zozizwa. Tiyeni tipite ku Igupti. Zidakhala bwa Moses ndi Aroni kuponya ndodo yawo, zozizwa, chindodo kusanduka njoka. Nawonso aku Igupti ati, "Apa libe, inu simungatipusise." Alembi aja ndodo zawo, ana Farao kuponyesanso ndodo, tinjoka pwirikiti mu ofesi. Koma chinjoka cha Moses chidayasamula kukamwa kuyang'ana njoka za Farao, kuyasamula, kumeza njoka one by one, yasa, kutafuna iyi, kutafuna iyi, kutafuna iyi, kumeza iyi, kumeza iyi, kumeza iyi, ponse paja njoka palibe. Moses pompo kuyigwira kunjira, yabweranso ndodo. Aja amene anaponya ndodo zawo aja adakhala opanda ndodo. Believer, ndimati ndikutsimikizire, sizozizwa zonse zikuchokera kwa Ambuye ayi. Zinazi ndi Satana, amangokopera, amangotsanzira. Ambiri mwatsata anthu chifukwa cha zozizwa. Pemphani Mzimu Woyera kuthandizeni mwa mphatso akuzindikira mizimu ndi chidziwitso, kuti mudziweni kodi ndi Mzimu Woyera kapena mziwanda. Malemba akuti mudzazindikira ndi chipatso. Chipatso chache ncha chikondi chija. Ndi mmayang'ana paiye pali kudziletsa. Akuchita zozizwa inde, koma kugwiragwira azimayi, chipatso chaonekera. Akuchita zozizwa inde, koma kulalata kwambiri, chipatso cha Satana chaonekera. Akuchita zozizwa inde, koma makhalidwe ache akudabwitsa, akudabwitsa uyu, machitidwe ache akudabwitsa kuti zimene zadzitenga kuti ambalipiritsa. Machiritso achitika inde, akulipiritsa chifukwa cha ndi chipatso cha devil. Pompo thawapo. Haleluya! Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndeya machiritsoyi, anthu akapemphererana kusati kuti mzimu ina chamene wina akampe wina kumpemphera, kumgwira mutu, kuubodola mutu, kuugwira, kumkankha, kudzamponya uko, ba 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 ba, khosi kupweteka, kugwedeza, "Jesus, Jesus, out, come out, come out!" Kuita kukankhana pakana kuita kutani, kumtsera ndale, kumgwesa uko, "Jesus, praise God!" Inu, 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 tamverani ana Mulungu, kugwa sikumathandiza kudzoza ayi. Mukhoza kupemphereredwa osagwa, Mulungu achita. Ena amakhulupirira kuti andipempherere ndikagwe, andipempherere ndilipombo, pakhala anthu ambiri angogwa pipipipi. Believer, believer, vina vinziwanda. Kugwa sikumatanthauza kumasulidwa ayi. Ena amatha kugwa pa mzimu wa munthu, ena amagwa akankhidwa kwambiri, ena mapempheredwenso ku dziko langa avuta kwambiri. Munthu tikamampempherera, Baibulo kuti tingosanjika manja, osati kukankhana. Zikuchitika ku dziko kuno phada, wina kunyamula, kummenyesa kumpando, kumpempherera mpakana kumpondereza ndi mabondo. Kodi pali ndewu? Adakupemphererana onga ngati akumenyana, adakupemphererana. Kodi pakuchitika njapa ngati kuti kapena pakuchitika zachisembwere, koma adakupemphererana? Dzinadzi ndi dziwanda. Believer, tumvanaka? Kungosanjika manja, Mulungu amachita kwakukulu. Ine ndi mboni, ndapempherera anthu pa foni, munthu Mulungu ndikumkhudza nkunchirisa, wina nkuyamba ntchito pa foni. Iniyo ndi mboni, iniyo ndi mboni. Ena osabala nkubala. Nkhani si mkono wanu, koma kupezeka kwa Mulungu. Mulungu ndi amene amasintha, ndi amene amachiritsa, ndi amene amapereka ntchito, si munthu. Believer, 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 zikundikhudza ine. Pamakhala kukankhana, pamakhala kugwedezana. Munthu uyu kumpweteka ndi dzino, ndiye mwayamba kumgwira mkamwamu, kuchita ngati funa munthibule chibakera, ndithu mgwedezeni moti achire. Kuchoka kulira, ululuja waonjezeka kopemphereredwa. Zinazo nziwanda. Ambuye atithandize. Mzimu Woyera amatithandiza tichite zinthu mu dongosolo ya Mulungu. I believe kuti Mzimu Woyera atithandiza kuti maso athu atseguke. Si zonse zimene tiyenera kuzitsata. Ah, ah. Zina zinziwanda, zina zinziwanda. Nthawi yapo ndimathamanga. Atate, mdzina la Yesu, thandizani dziko langa, thandizani Africa. Zinthu zili pawesi kwambiri, zikuchitika dzina zosayenera. Ambuye, khalani mbali yathu ndipo muyime nafe. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.